ရောရှင်းချင်လေးမှာချန်လေးနဲ့တူတူ Great Gen English လေးဆက်ပြီးတော့လေ့လာရအောင်နော်။အဲ့တော့ချန်လေးတို့ကရှေ့ဗီဒီယိုမှာ Great Gen English Unit 1ပြီးတော့ပြီ။ဒါဆိုရင်ဒီသင်ခန်းစာမှာ Unit 2သွားပါမယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော် Unit 2လေးကတော့ဘာကြောင့်သင်ရမလဲဆိုရင် literature အခန်းကိုသင်ရမှာပါ။ So open your textbook and turn to page 9. Today we're going to talk about Unit 2 literature. So look at two-way reading. So look at pre-reading question. So number one, do you love reading? Yes, I do. Or no, I don't. Number two, is reading one of your hobbies? Is reading one of your hobbies? Reading ကတာရသမီးတို့ရဲ့ဝါသနာတွေထဲကတစ်ခုဟုတ်လား yes it is. Yes it is. No it isn't. ကိုကြိုက်တာကိုဖြေရမှာနော် Number 3, name an English story you have read. Name an English story you have read. ကိုဖတ်ဖူးတဲ့ပုံမြင်နာမည်လေးပြောပြရမှာ English ပုံမြင်လေးကြိုက်တာပြောလို့ရတယ်နော်ဥပမာthe ant and the grasshopper တို့ဘာလို့ပေါ့နော်ကိုကြိုက်တဲ့ပုံမြင်ကိုပေါ့ကိုပြော English နာမည်တစ်ခုပေါ့နော် English ပုံမြင်တစ်ခုဆိုရပြီနာမည်ပဲနော် Now number 4, name a Myanmar story you have read. ဒါမြန်မာပုံမြင်ကိုဖတ်ဖူးတဲ့မြန်မာပုံမြင်တစ်ခုခုကိုပြောလိုက်ရပြီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ pre-reading အပိုင်းလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲ okay အဲ့တော့ဒါလေးကိုပေါ့နော်ဒါနှစ်ယောက်တွဲမိတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆရာကနေဦးဆောင်ပြီးဖြစ်ဖြစ်မိတာမျိုးဖြစ်ဖြစ်မေးပေးမှာပေါ့နော်မေးပေးပြီးရင်ကျတို့ဒီပိုင်းပြီးတော့ပါပြီပြီးတော့ပြီဆိုတော့ကျတို့ကဘာကိုသွားကြမလဲဆိုရင်ခေါင်းစဉ်လေးကြောင့်နည်းနည်းတော့ပြောကြမယ်အဲ့တော့ကျတို့ရဲ့ခေါင်းစဉ်လေးက literature အဲ့တော့ဒါကိုဒီချေတို့ကသူ့ကို IPA words ဆို International Phonetic Alphabet လို့ခေါ်တယ်ကြားဖို့လိမ့်မယ်ဒါတို့သမီးတို့တွေ IPA ဆိုတဲ့စက်လုံးလေးပေါ့နော်သူကအဓိကအဖြစ်တော့ဒီအတန်ထွက်တွေကိုပြတဲ့သင်္ကေတလေးတွေပေါ့နော်ဒါဆရာဆရာမတွေဆိုရင်တော့ပို့ပြီးတော့သိမယ်လို့ထင်တယ်နော်အဲ့တော့ကျတို့ဒီမှာဒီ literature ချက်ကဒီ IPA symbol လေးနဲ့ပြမယ်နော်အဲ့တော့ကျတို့ဒီ literature မှာဒါလေးပေါ့နော်ဒီသင်္ကေတလေးဒါလေးက I အသေးလေးပေါ့နော် I အသေးလေးကI အသေးလေးကဒါကျတော့ I အသေးလေးတော့မဟုတ်ဘူးသူ့ကျတော့သူ့အတန်ထွက် it လို့ထွက်တာပေါ့နော်နောက်ဒါလေးတွေကဒါတို့သမီးတို့မသိလဲရတယ်လောလောဆယ်မသိလဲရတယ်ပေါ့နော်သိထားရင်လည်းရပါတယ်နော်ပြဿနာမရှိဘူးဒါကချဒါလေးကတော့ short sound လေးခါခွေးလိုမျိုးပုံစံလေးပေါ့နော် short sound လေးနောက်က or အတန်လေးပေါ့နော် okay အဲ့တော့ဒီချေရိုးကသူ့ကိုအတန်ထွက်တဲ့အခါမှာ literature ဒီလိုမျိုးထွက်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီနမှာကျတော့ဘာအကြောင်းပြောကြမလဲဆိုရင် consonant cluster အကြောင်းနည်းနည်းတော့အရင်ပြောမယ် consonant cluster အဲ့တော့ဒီဒီ literature ဆိုတဲ့ဒီအတန်သင်္ကေတလေးမှာ TR ဆိုတဲ့ consonant cluster လေးပါတယ် consonant cluster ဆိုတာမြန်မာလိုပြောမယ်ဆိုတော့ consonant တွေစုထားတာပေါ့အင်္ဂလိပ်စာမှာ consonant တွေရှိရလေနော် A ကနေ Z 26လုံးမှာ A E I O U vowel 5လုံးကိုဖယ်လိုက်ရင်ကျန်တာက consonant ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာဒီ literature ဆိုတဲ့ဒီသင်္ကေတလေးမှာ TR ဆိုတဲ့ဒီအတန်လေးနော်ဒီအတန်လေးအဲ့ဒီအတန်လေးကိုတချို့ကအတန်တပြိုင်နက်တည်းထွက်ရမှာထွက်တဲ့အခါမှာ tra T ရဲ့အတန်က t R ရဲ့အတန်က r ဒါဆိုနှစ်ခုလုံး terra လို့မထွက်ဘဲနဲ့ tra ဒီလိုမျိုးထွက်ရမယ်ဒါလေးကို consonant နှစ်ခုပူထားလို့သူ့ကို consonant cluster လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီနော်သူ့ဒီချေရောကထွက်ရင် literature ဒီလိုမျိုးထွက်ရတယ်ဒါပေမဲ့တော်တော်များများဒီလိုမျိုးလေးမှားထွက်ကြတယ်ဒီလိုမျိုးလေးမှားထွက်ကြတယ်ကျဲဒီမှာသင်္ကေတလေးနဲ့ပဲပြမယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာဒီလိုမျိုးလေးမှာထွက်ကြတယ်တော်တော်များများဒါလေးတချို့တော့ဘယ်လိုထွက်လဲဆိုရင် literature နော် literature ဆိုပြီးတော့ဒီလိုမျိုးမှားထွက်ကြတယ်အမှန်တော့ literature လို့ထွက်မှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒါလေးကိုအတန်ထွက်လို့ရှိရင်သူ့သင်္ကေတအတိုင်း literature ဆိုပြီးတော့ consonant cluster T နဲ့ R ကို terra လို့မထွက်ဘဲနဲ့ tra တပြိုင်တည်းရအောင်ထွက်မှာ tra
နော်ဘာလို့တချင်ပြောပြနေလဲဆိုရင်တချို့ကလေးလေးတွေက literature ကို literature ဆိုပြီးတော့မှားပြီးတော့ထွက်ကြတယ်အဲ့တော့ကျတို့ဒီနာမှာ literature လို့ထွက်လို့မရဘူးဘာလို့လဲဆိုရင်ဒီမှာ tr ဆိုတဲ့ consonant cluster လေး consonant တစ်ခုပိုးထားတဲ့အတန်လေးကအဲ့ဒီထဲမှာပါတယ်ဒါကြောင့်သူ့တပြိုင်နက်တည်းအတန်ထွက်ရမှာ literature ဟုတ်ပြီနော်ဒါကခေါင်းစဉ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောတာပါအဲ့တော့ကျတို့ literature လို့ခေါ်တဲ့စာပေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုပြောကြမှာအဲ့တော့ဒီဗီဒီယိုလေးမှာတော့ခြေကခါတိုင်းလိုပဲတာတို့သမီးတို့ကိုဒီစာပိုင်လေးကိုအတန်ထွက်ပြီးတော့ဖတ်ပြမယ်ပြီးတော့တာတို့သမီးတို့ကဘာလုပ်ပေးရမလဲဆိုရင်exercise တွေလုပ်ပေးရမယ် comprehension A B C အဖြေလေးတွေကိုကိုယ့်ဘက်ကိုရှေ့ဗီဒီယိုမှာချက်ပြောခဲ့တယ်လို့မျိုးဖတ်ကြည့်ပြီးတော့ရသလောက်အဖြေရှာကြည့်ပေးထားရမယ်ဒီဗီဒီယိုမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီဗီဒီယိုမှာတော့ချေကဒီစာပိုင်လေးကိုပဲဖတ်ပြမှာတာတို့သမီးတို့ကတစ်ချက်နောက်ဗီဒီယိုစောင်းရင်းနဲ့အဖြေရှာပေးရမယ်ကိုယ့်ဘက်ကိုဒီစာပိုင်လေးကိုဖတ်ကြည့်ထားရမယ်အတန်ထွက်မှန်အောင်ဖတ်ဖို့လေ့ကျင့်နေကြရမယ်ဒါဆိုခုတစ်ချက်ကဒါလေးကိုစပြီးတော့ဖတ်ပြပါမယ် So read the passage The English word literature comes from the Latin word literatura, which means writing. Thus, we may assume that there was no literature until people could write. However, we cannot say that every and any piece of writing is literature. For instance, no one would call a recipe for coconut rice literature. Neither could one call the directions on a bottle of medicine literature. To put it simply, for a piece of writing to be recognized as literature, it must have a lasting effect on the reader in such a way that the reader would want to read on and again too. A writer of a piece of literature may be compared to a painter. A painter chooses and uses colors carefully to get a beautiful painting. Similarly, a writer of a piece of literature chooses and uses his words carefully to turn out a piece of writing that will make his reader wish to read on and even again. Another important point to note is that every literate nation has literature of its own. Literature has as a field of study is made up of three subjects: prose, poetry, and drama. Prose. This is a kind of free, straightforward writing. There are no restrictions on the number of words or syllables as they are in poetry. Thus, letters, essays, articles, biographies, short stories, and novels are all pieces of prose. Wuthering Heights by Emily Bronte, Pride and Prejudice by Jane Austen, and For When the Bell Tolls by Ernest Hemingway are well-known novels. They are all pieces of prose. Poetry is sometimes defined as literature in verse. Depending on the type of poem, the poet has to follow certain rules, such as the number of syllables to a line, the number of lines to a stanza, the pattern of rhyme and rhythm to maintain, etc. For instance, a sonnet is a poem that has 14 lines and a particular pattern of rhyme. A limerick, on the other hand, is a humorous poem with 5 lines and its own rhyming scheme. A lyrical poem, another variety, expresses the poet's thoughts and feelings about something such as love, beauty, death, etc. For instance, Daffodils by William Wordsworth, Song by Christina Rossetti, and The Light of Other Days by Thomas More
are famous lyrical poems. Drama. Sometimes some writers wrote stories in the form of a play, which is to be performed on a stage of the theater or presented as a radio or television program. Such plays are known as drama. There are three kinds of drama: comedy, tragedy, and tragic comedy. A comedy is a play that is amusing and it makes people laugh. In such a play, the characters may be amusing or the events may be amusing or both are amusing. As You Like It and A Midsummer Night's Dream are well-known comedies written by William Shakespeare. A tragedy. A tragedy is a play that has a very sad ending. Such a play usually tells about the heroic struggle, and the downfall of the main character. Shakespeare's Macbeth and Julius Caesar are famous tragedies of English literature. So is Romeo and Juliet. A tragic comedy is a type of play that is both sad and amusing. The Waiter's Tale and The Tempest are well-known Shakespeare's tragic comedies. When a novel or a poem or a play is of the highest quality, it becomes a classic. Thus, classics in literature are novels, poems, and plays that are of top quality. They are pleasurable to read at any time, and they have enduring cultural value. As a literary nation, ours is a literary culture, and hence we have our own literature. Surely, you must have come across such Myanmar terms as Yadu, Yagan, Pyo, Aging, Anchin, Lasit, Data, Ball, etc., all of which are the various kinds of poem of Myanmar literature. And of course, we have our prose and drama too. You might even happen to know or have heard of some prominent figures in Myanmar literature of the past given in the box below. Anana Turiya, Shimha Tilawanta, Shimha Ratchatara, National, Taubila Sayado, Lawe Tandra Amet, Chicken Shinji, Uobata, Ujin U, Line Take on Ding, Sale Ubonya, Lady Sayado. Okay ဒါဆိုခုတားတို့သမီးတို့ကဒီစာပိုင်းလေးကိုဖတ်ဖို့အတန်ထွက်ပြီးဖတ်ပြီးတော့လေ့ကျင့်ပေးရမယ်နောက်အဖြေလေးရှာထားပေးပါအောင်နော်ကျန်တဲ့နောက်ဗီဒီယိုကြရင်ဒီစာပိုင်းလေးကအဖြေလေးတိုက်မယ်ဒါလေးတွေဘာတွေပြောတာလဲဆိုတော့ရှေ့ဗီဒီယိုလိုပဲ discuss လုပ်ကြပါမယ်နောက်ကျန်တဲ့ဒီဗီဒီယိုဒီမှာပဲရပ်ချပါမယ် see you next video have a nice day bye bye